Soy sombra, y mi reino no tiene paredes. Es el mundo bajo el cielo abierto, la sinfonía incesante de la ciudad, el raspado de las hojas secas en el pavimento, el lejano zumbido de los neumáticos sobre el asfalto mojado, el chirrido repentino de un freno, el murmullo constante del viento que se cuela entre los edificios altos. Cada olor es un mapa complejo para mis bigotes vibrantes. El rastro dulzón de la carne abandonada, el picante aroma de la lluvia inminente en el hormigón caliente, el amargo olor a óxido de los contenedores de basura, el tenue y tentador perfume de una flor que lucha por sobrevivir en una grieta. Mis patas, curtidas y callosas, conocen cada superficie. El frío áspero del cemento, el calor engañoso del metal bajo el sol, la suavidad efímera de la tierra húmeda. Me muevo con una gracia silenciosa, una sombra entre las sombras, invisible para los ojos desprevenidos, veloz para los peligros que siempre acechan. He aprendido a desconfiar. Las patas grandes y ruidosas de los humanos son impredecibles. Sus voces, una cacofonía de gritos, risas huecas o murmullos incomprensibles que rara vez significan algo bueno para mí. He visto el brillo de sus ojos, a veces curiosos, otras veces fríos, pero siempre distantes. He presenciado la promesa de una caricia que se convierte en un empujón, el ofrecimiento de comida que oculta una trampa. Por eso, mi libertad es mi única posesión, mi verdadera riqueza. El calor del sol, filtrándose perezosamente por los tejados agrietados de los edificios viejos, es mi manto, mi única manta. La frescura punzante de la noche, el velo protector que me permite moverme sin ser visto, es mi única consejera. El hambre es una vieja y persistente compañera, un aguijón constante que me mantiene en un estado de alerta, que afina mis sentidos y me impulsa a cazar, a buscar, a sobrevivir un día más, una noche más. Mis refugios son los huecos oscuros bajo los coches abandonados, las rendijas estrechas entre los contenedores de basura, el denso follaje de los arbustos olvidados en los parques desolados. Allí, el frío del cemento se convierte en mi lecho, y el silencio, roto solo por el rítmico latido de mi propio corazón salvaje, es mi única canción de cuna. Mis ojos, dos orbes de ámbar que brillan en la oscuridad más profunda, son mi centinela incansable, siempre escaneando el entorno, siempre evaluando cada posible amenaza. Soy un cazador solitario, un espíritu indomable, moldeado por el viento y el hambre. La soledad no es una carga pesada para mí. Es una armadura impenetrable, una fortaleza. No hay lazos que se puedan romper, no hay promesas que puedan desvanecerse en el aire. Solo existe el instinto puro, la inquebrantable voluntad de existir. Mi corazón late al ritmo de mi propia y feroz independencia. Y así, en esta cruda y constante lucha por la supervivencia, he encontrado mi propia versión de la perfección, una paz forjada en la autosuficiencia, sin necesitar nada ni a nadie. Una noche, el tejido sonoro de la ciudad, tan familiar y predecible para mis sentidos aguzados, se rasgó de forma abrupta. No fue el estruendo de un camión al pasar, ni el chillido metálico de las ruedas sobre el asfalto mojado por la reciente llovizna. No fue el ladrido territorial y estridente de un perro callejero, marcando su dominio, ni el aleteo histérico de una bandada de palomas, asustadas por un ruido repentino. Fue un sonido humano. Pero este era diferente a cualquier otro que hubiera grabado en mi memoria. No era la voz autoritaria y áspera que me ahuyentaba con un gesto brusco, ni el murmullo indiferente de las conversaciones que solía ignorar por completo. Era un lamento, un sonido profundo que nacía de las entrañas, que se retorcía en el aire frío de la noche antes de disiparse lentamente, dejando una estela de angustia. Mis orejas se giraron con agilidad, buscando la fuente exacta de esa perturbación. Mis bigotes vibraron con una electricidad desconocida, una sensación que recorrió mi cuerpo desde la punta de la nariz hasta la cola. Mi cuerpo entero se tensó, listo para el escape, para disolverme en la oscuridad como una sombra más. El instinto más primario me gritaba con urgencia: ¡corre! ¡Aléjate! ¡Evita el dolor! El dolor humano es un pantano pegajoso que te atrapará y te arrastrará a su propia oscuridad. Pero ese lamento, ese sonido penetró la dura capa de desconfianza que había construido meticulosamente a lo largo de incontables ciclos de lunas.
No era un sonido de amenaza, sino de una profunda vulnerabilidad. Trajo consigo un olor distinto. Un aroma salado, húmedo, pero no a la lluvia que conocía. Era el inconfundible olor de la pena, de una desesperación tan cruda que parecía impregnar el propio aire. Era un olor agridulce, como la corteza de un árbol viejo bajo la lluvia persistente, pero con un matiz de vulnerabilidad que me desconcertaba por completo. Se repitió, ese sollozo, ese gemido que parecía arrancar desde lo más profundo del ser. Era un eco de algo muy antiguo, casi olvidado, algo que resonaba en las profundidades más secretas y salvajes de mi ser. Un temblor palpable en el aire, en el suelo bajo mis patas. Una sensación extraña, como si una pata invisible me empujara suavemente hacia adelante, en contra de toda lógica. Mis patas querían moverse, sí, pero no para poner distancia entre mí y ese sonido. Había una punzada extraña en mi pecho, una curiosidad que desafiaba toda mi experiencia, una fuerza inexplicable que me impulsaba a acercarme, a intentar comprender ese sonido que no encajaba en mi mapa de peligros conocidos. Me movía, una sombra sigilosa entre otras sombras danzantes, con cada músculo de mi cuerpo tensado, cada fibra de mi ser preparada para la retirada más rápida si fuera necesario. El sonido era mi guía, una guía dolorosa, pero irresistiblemente magnética, que me arrastraba hacia su origen. Era una forma solitaria, encogida sobre el frío de un banco de piedra desolado, en un rincón apartado y oscuro del parque que los humanos solían ignorar al caer la noche. La oscuridad de los árboles centenarios envolvía su figura, pero el sonido de su pena era tan intenso que brillaba como un faro en la noche, atrayéndome. El olor a sal, ahora, era abrumador, mezclado con un rastro de algo dulce, como la hierba pisoteada por el dolor, y un miedo que no se manifestaba en gritos ni en movimientos bruscos, sino en un llanto silencioso y persistente. Observaba desde la profunda penumbra de un denso arbusto, mis ojos ámbar fijos en ella. La figura se sacudía con un temblor constante, un pulso de dolor que yo sentía en el suelo bajo mis patas. Sus hombros se encorvaban bajo un peso invisible, una carga que parecía aplastarla. El lamento se volvía más fuerte a medida que me acercaba, una serie de maullidos largos y desgarradores, un sonido tan primario que podría haber sido el de mi propia especie, si no fuera por su innegable resonancia humana. Mis bigotes captaron el calor irregular de su aliento. Cada exhalación, un suspiro tembloroso, cargado de tristeza. ¿Por qué no me alejaba? ¿Por qué esta urgencia creciente en mi pecho? Esta sensación ineludible de que debía estar aquí, de que este dolor me pertenecía de alguna manera inexplicable. Cerré mis ojos por un instante, y fue entonces cuando la visión se desbordó en mi mente. No era una imagen nítida, sino una sensación arrolladora. Un recuerdo que no tenía forma clara, pero sí una profunda resonancia. Un calor fugaz, el roce indescriptible de unos dedos suaves sobre mi pelaje de cachorro. Un sonido similar al que ahora me llamaba, pero entonces lleno de un arrullo tierno, no de pena. Era de mi primera infancia, antes de la calle, antes de la desconfianza férrea, antes de que el frío se convirtiera en mi compañero constante. Esa misma voz, ese mismo timbre inconfundible, resonaba en el lamento. El tiempo, tal como lo conocía en mi existencia solitaria, se derritió. La dura capa de mi soledad y mi cautela se agrietó y comenzó a desmoronarse. Mi miedo, por un breve y precioso instante, se disolvió por completo ante esa resonancia inconfundible. Es ella. La conozco. Mis instintos más profundos y ancestrales me gritaban que me acercara, que pusiera fin a su pena, como si fuera una herida abierta que yo mismo pudiera lamer para curar. La conexión era innegable, un hilo invisible que siempre había estado ahí, esperando este momento. La batalla interna rugía con una fuerza primordial dentro de mí, el instinto de supervivencia, forjado en 1000 noches de hambre, frío y peligro constante, luchaba encarnizadamente contra esta extraña atracción, esta conexión tan profunda que resonaba con un pasado casi olvidado. Pero el lamento había actuado como una cuerda invisible, anudándose firmemente a mi corazón salvaje, tirando de mí con una fuerza irrefrenable. Salí de la sombra,
mis patas tocando el asfalto frío y rugoso, pero mi sangre, en contraste, ardía con una calidez que creía perdida para siempre. Me acerqué. Lentamente. Cada movimiento medido. Cada músculo tenso por la anticipación. Mi presencia era silenciosa como el rocío de la mañana. Su olor, ahora que estaba tan cerca, era un mapa completo de recuerdos. Un territorio familiar que mi alma anhelaba con una intensidad que nunca había experimentado antes. El dolor en el aire era casi físico, una densa neblina de tristeza, pero bajo él había una base, un fondo inconfundiblemente familiar, algo que me llamaba a protegerme, a ofrecer el único consuelo que mi especie conocía. Me froté suavemente contra su pierna, mi pelaje áspero y callejero contra la tela suave de su pantalón. Esperé, conteniendo la respiración, con cada fibra de mi ser vibrando. El temblor de su cuerpo se detuvo. El lamento, por fin, cesó. Hubo un silencio denso y expectante, un momento suspendido en el aire. Entonces, su mano, lenta y vacilante, comenzó a descender hacia mí. Sentí el toque. Era suave. Era increíblemente cálido. Exactamente como lo recordaba de esa visión borrosa de mi origen, esa imagen fragmentada de mi niñez. Un suspiro, profundo y liberador, escapó de ella. Un sonido diferente ahora, un respiro de asombro y de un alivio inmenso, que no contenía ya la amargura del dolor. Levanté la cabeza, mis ojos ámbar buscando los suyos. Sus ojos, húmedos y grandes, llenos de una mezcla de sorpresa y algo más profundo, se encontraron con los míos. Un reconocimiento mutuo, un pulso compartido, un latido que resonaba en nuestros corazones. Un calor se extendió desde su mano que me acariciaba, subiendo por mi lomo hasta mi propio corazón. Mi ronroneo, un motor olvidado que creí que nunca volvería a encenderse, comenzó a vibrar con una fuerza inaudita, un sonido que sentía desde la punta de mis patas hasta el extremo de mis bigotes. Era un sonido de profunda paz, de un vínculo renacido. Me acomodé en su regazo, sintiendo el calor de su cuerpo como un refugio sagrado, un santuario que nunca supe que necesitaba hasta este precioso instante. Ya no era el mundo de la calle, áspero y solitario, sino un mundo nuevo, donde la soledad se había transformado, milagrosamente, en un lazo irrompible. Su llanto, su profunda pena, había traído a casa no solo una memoria lejana y casi olvidada, sino un futuro lleno de promesas silenciosas. Mi corazón salvaje, ahora, tenía un latido compartido, un propósito claro y reconfortante. El olor de su piel, el ritmo tranquilo de su respiración profunda, el roce suave de su mano en mi cabeza, acariciando mi pelaje. He encontrado mi verdadero hogar, no en un lugar físico, sino en la pena redimida de alguien a quien mi corazón siempre conoció y a quien ahora puedo proteger con cada fibra de mi ser. Nuestra historia no era de ella rescatándome, sino de mi alma salvaje reconociendo el suyo y en su dolor, encontrando mi propio destino.